Паттӑрла ӗҫ тунӑ тата йывӑр вӑхӑтра чунлӑх кӑтартнӑ ачасене Вӗри чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Ҫак наградӑна Светлана Медведева ертсе пыракан социаллӑ фонд йӗркеленӗ. Ӑна тивӗҫнисен хушшинче вунӑ ҫулти Ольга Ярисова. Паттӑр патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Оля Ярисова Мускава кайма хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сумкӑри япаласене темиҫе хутчен те тӗрӗслет вӑл. Йӑмӑкӗсемпе ҫыхӑнма телефон, фотоаппарат илме манмалла мар тет. Оля пӗчӗкренпех яваплӑ пулнипе уйрӑлса тӑнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ йӑмӑкӗсене тӗслӗх кӑтартмаллине аса илтерсех тӑнӑ. Ну, Оля итлеттерме вӗреннӗ. Кашни ҫапла вӗсене калатчӗ, мӗн тӑватчӗ, ӑна итлеттернӗ. Ҫав енчен молодец, ҫавӑнпа ӑна эпир асли вырӑнне хӑварнӑ килте, чтоб унтан пӗчӗк ыйтса тухмалла пултӑр, ыйтса каймалла пултӑр, унта урама каймалла ачасем патне вӗлле унтан ыйтса тӑмалла, хамӑр ҫуккӑ пулсассӑн. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче те Ярисовсем ӗҫпе Шупашкара тухса кайсан Ольӑна асли вырӑнне хӑварнӑ. Ачасем хӑйсемех ҫывӑрма выртнӑ. Тӑтӑм та ман ҫӑварта пӗтӗм дым пулнӑ. Ленӑпа Эльзӑсене тӑратрӑм та тете Ирина патне карӑмӑр. Хӗрачасем тумланса та ӗлкӗреймен тӑванӗсем патне ҫарамасах тухса чупнӑ. Эп вӗсене вӑратрӑм та хапха умӗнчен тухса карӑмӑр. Эп маларах тете Ирина патне чупса карӑм та тете Ирина каларӑм. Тете Иринӑпа Валя киле чупса карӗҫ те пожарнӑйсене чӗннӗ. Ҫурта ӑшӑтакан электрокӑмака тивсе кайнӑ иккен. Шел, пӳртӗн пӗр стени ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Хальлӗхе Ярисовсем тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Анчах пуҫне усмаҫҫӗ вӗсем. Чи пӗлтерӗшли – пурте сывӑ, чӗрӗ. Ҫемьене нумаях пулмасть ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. Пӗчӗк Федя пӗрремӗш ҫуралнӑ кунне ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илӗ. Ӑна ял-йыш тӑванӗсем пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Надежда Яковлева, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Республика.